Ginjaw Hpaji Dap kaw na woi awn ai hte mare buga shagu de na du sa wa ai Amnawng jawng sara nnan ni hpe Laiza Lahta Tsang jawng wang kata na Rawt Ninghkawng Gawknu kaw New Teacher Recruitment Volunteer Training jaw ai lam galaw nga ai re. Wungkat hta sharin hkam la nga ai buga shagu de na du wa ai Amnawng jawng sara sara num ni gaw yawng marai 56 rai nna, 2022, 2023 ning hpaji ladaw hta ra ahkyak nga ai hpaji jawng ni hta ap nawng sa wa na re lam, wungkat komiti amu madu Laiza Muklung hpaji du Lagang Jabu tsun ai re. Ndai wungkat gaw mare buga de na du wa ai ap nawng jawng sara ni san san a matu hpaw sharin ra ai re hte, grau nna gaw sharin achyin ladat magam gun langai hta nga ra ai myit jasat hte, Ginjaw Hpaji Dap a policy ni hpe chye na hkra shachyen ya ai hku nna hpaw sharin ai re hpe chye lu ai. Ginjaw Hpaji Dap lam masan kata, jawng ma ni hpe sharin achyin ai hta, mahkri shawn ai lam shabung lu na matu sharin ai ndai wungkat hpe June 13 ya shani kaw nna, June 29 ya shani du hkra, nhtoi 15 ya sharin ai re hpe mung chye lu ai.